نعم. تفضلوا. ولنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرأي أن يتي سبحانه وتعالى أن جولي أن لا دمكو صلى الله عليه وآله وسلم أن ترى جل وعلا نولا بنانتائي وجابنائي كون دموات أن يكون كان سبحانه وتعالى ووضع يدون كون يتصاب نفي ترغل أن يند ورد مرد حاجة مودون كما كان سبحانه وتعالى. أرأي ekorat bide kon ko falta dem beydondirde bayden halde nyando beydondirgol minisa di sappo e jowi dum hino wi e mudakaratu woni beydondirgol e landondirgol e findingol tun hakkil ko adi on andi hakkil bani adam be wi hino waywa nebban ka zait hakkil no waywa nebban si wadama ka danata ko don danata ko si wadama ka danoto don danoto woni si accidama e hore mun danoto si tawi yewtidama finay nebban si woni ka nange ɗanota ko ɗon kono si neeɓi wonde ka ɓunni ɗon ka ɓuuɓi ɗon ɗanoto fendo. jon noon hakkil no hato jinni e intibah, no hato jinni kadi e tanbi ko ɗum si dina kam mahi e dow tadkir, andintingol woni wulnugol hakkil. sowno fof ki andita, sowno fof ki andita. haray noon hande ko falɗen andintinde ko en jogito karamo koɓe tarbiya qaida mo ɓe wi'ata wonnema alkayfiya qabla alkammiya fi kulli shay'in, ko qaida tarbawiya noon ɓe wi'ay alkayfiya qabla alkammiya fi kulli shay'in, bimana kala hunde nde ɗaɓɓira ɗen waɗugol wana ɗuɗugol mayre on ɗaɓɓa, kono nde waɗirano eno nde hana waɗirede non ɗaɓɓira attoyde ɗuuɗo on. ko waɗi ko fanɗi ko waɗira no wi'ira non no mari batte ɓuri ko ɗuuɗi, ko waɗiraka no wi'ira non. ko ɗum si tawi ko alkayfiya la alkammiya, ko honno wonɗa waɗirde wana ko yer jelu wonɗa waɗude, kala non gollal ngal waɗata ɗum. hino ari ka joomi men jalla wa ala wi e suratul hajji sen anditi aya on, o wi lan yanala llaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu madha attaqwa minkum. halas lan ko harfu nafin wa nasbin no ɓe wirta ka irabu ka lan yanala llaha luhumuha ko wona hirsede ko ñande donkin alamiyan, ɗum no ɗuuɗi ñande julde donkin ko wona hirsede ka dow leydi kon immorde mummuntehoy ɗum fanɗa. kono joomi men wi ko hirsa kon fou tewu ngu yottoytako mo o ala haajo e tewu ngu, ƴiiƴe ɗen yottoytako mo o ala haajo e ƴiiƴan hibba ɗanɗan, ko yottoyto ka makko o jaɓa koko immini hirsuɗo on kon ha o hirsitu. kon ɗum imminma ko taqwallah, ko kulol joomi men e ɗoftagol joomi men e waɗangol joomi men ko ɗum ɗon tun yottoytomo o yoɓama. tewu ngun sa gayni hirsude a hutti ko hombo fewjata fi maggo kadi, hombo an ko an defata kadi ñaama ƴiiƴanɗan na asay ngay kaka ukkaɗan gombita si a gayni. ɗiɗo ɗiɗi joomi men ɗum ɗon yottoytako ka makko. alladi yanaluhu attaqwa minkum, ko ɗum si joomi men mahi e suratul maida o inni innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. hal allahu yaqbalu min gayri taqiyin? la yaqbal. fi honɗum harfu golliraɗo ko adatu hasrin wa qasrin. ɓe wi'aymo ka nahaw ko yusbitu lhukma fi lmadhkuri wa yanfi lhukma an gayri lmadhkur. so wi innama
yataqabbalu llahu ko min almuttaqina idan la yataqabbalu llahu illa min almuttaqin. Kala ko waɗuɗa si tawi taqwallahi jokkali jom men jaɓata ko ɗum karamokoɓe tarbiya ɓen wi'i alkayfiya qabla alkammiya fi kulli shay'in ɓenna kadi fafham faamu ɗum ko wona waɗede kon na ɗum ɗaɓɓa ko ko wonɗen wadde ɗo o angal ñamugol angal yarugol pottagol ɓeygu mum weddagol hara susata ñamude arugol juula waɗa ruku waɗa sujud ɗeɗo fof ko hunde wotere ɗaɓɓa ton lewru ndu fof ko honɗum ndu farlira fi mum taw ñaamu taw yaru taw waɗu la allah ko tattaku ene si ɗum ɗon heɓaki haray ko honɗum heɓuɗen hay fus idan alkayfiya qablal fi kulli shay'in kadi ko kayfiya on ɗaɓɓa ene koko wonɗen arde ɗo ndaare yangiki wonɗen feƴƴinde ɗo jemma e wondude ki ɗuuɗa ha kono ki ɗuuɗanayi yermen enen sabu dihal ko ɓernenkal ɓe wi ay lekkum fof e ndokal mum ka enen ɗo mo wi en ala wakkilade ɗo en yewtida e makko goɗɗum kono sen yiidoye e wakkili ɓen en taway jaka e wakkilaki kadi no waɗa ka joni ɗo koko wonɗen yangade yiigila fuɗɗi ɗen en juuli futuro en dogi heñe en arti en juuli gueƴe woɓɓe heddike ga en nangi naafilo en gayni en yahay joni heƴata hay ka waale arte jokkire noon ha weeta ene ki yangi ɗo fof landiti hoorema go kunni jaabola ko fi honnumi woni waɗande ɗum jaabolaa si goɗɗo landakima landike hoorema hareɗa wawi jabade si an a landike hoorema a yiitay jawabu ka yiyata ayi ko fi honɗum kala kan hooti harana taqwallahi kulol joomi men immimma haray faamu ɗum ɗon yahata e ko joomi men yoɓoyta kon ni kwa ɗo yewti innama yataqabbalu llahu minal halil ba'isu huwa taqwallah naam si ɗum ɗon no woni haray ko malaɓe ko ɗum si jalla wa ala yewti en e suratu tawba o wi wama mana'ahum ɓen ko julɓe goye wonno wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi ko holli koɓe julɓe ko wonno tun ko suuɗuɓe kufru on feññini islam on kanu munafiqin o wi seeɗe mum wala ya'tuna salata illa wahum kusala wala yunfiquna illa wahum karihun ko ɗiɗo ɗiɗi haɗi ɓe jaɓanede hari ɓe arde juulugol si landama hiɓe finansude ene konko ɓen jogino ha ɓe waɗi tawi ɓe yoɓatake enen en jogaki ɗum landito ɗen ɗum hara ngol laali tun ɓayre ɓuraɓe sabu ka ɗen jogii sabu ko ɓe gollira hara jomumen wiya yoɓataɓe jogoɗen ɗum enen ɓay ko en ɓaleɓe gollen o yoɓa en owe ɗum ɗon ala ko ɗeɗo toɓɓe noon karamokoɓe dawa wi'ata yimɓe ɓen ko ɓe hato jinni ko findintinanede tu na fawede na waɗɗinede ko waɗi noddanowo joomi men ala doole fawgol goto ala doole waɗɗingol goto ko mari ko findingol neɗɗo on jooɗoɗo e haqqille mum ɗen yewtide ene wuuridunoɗo e nelaɗo fi asri nubuwa o yii rasulallahi o golli joomi men wi mi yoɓatamo ɓay o waɗi hunde kaari ene anɗa tanƴini si a jogike nden a gollay yoɓeɗa an ene nden noon enen en jogaki nden e nder golle ɗen landoɗen ɗum jaaboɗen ko waɗi sen landike en jaabike goye en wattay ko ɓuri hulɓinade ko nde neɗɗo sikkata gayni yahe ha maaya tawa jaka hari gaynaɗi no hulɓini hara a moƴƴintinta ton a artata ɗo moƴƴintinna mi anda no gaynata ko ya andu taguma non noon jawabu hara jawabu on ko ɗo hanuɗen ko ɗiɗo hana ɗen wowlanede bimana ɗoya yahu fewtoya goɗɗo ayni to hoorema taw ɗo yen sappo yimɓe ɓen sappo ɗen hoore men
ko waɗi ko si en daɗigoy woni daɗama goto fof emen ko ƴettiɗa wo si fof naato yi aljanna an si a naato yaali haray aljanna naatama na koye haray naataka faamen no woɓɓe yiidata e nelaɗo wuurida e nelaɗo ɓe golla wi'angal yo waɗe joomi men wiya ɓay ɓe jogii kunɗo mi yoɓataɓe ara ɓaawo gila duuɓi wulure ko fawi ka nelaɗo nela jogoɗa kun golla an wi'a a hettoyay ɗum an woni hombo wowli honno wiyeteɗa on to jeeɗa ɗum no hato jinni andugol joomi men wi o yiɗa amanowo dewal makko ngal ko ɗum so yiɗi arrida sika noddinanu ɗon andi no shar'ina si neɗɗo nani ashhadu an la ilaha illallah so jokkitimo o wi ay raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin rasula hal man radiya billahi rabban yukrahu ala ibadatihi hal yakrahu ibadatahu hal man radiya bil islami dinan hal yakrahu hadha din wata wonde hal man radiya bi rasulillahi rasulan hal yukrahu ala tibaihi wa ta'assi bihi a joni ko orida ɗo landoto ɗen tawsi ɗen jogimo ene ɗen jogi o welaye ɗen wela allahu on harana hunde kono wele si tawi no wele ko waɗata wo e ko welata ma kon tigiri ko ha moƴƴa waɗata kono noon si tawi ala moƴƴude timma aray moƴƴaligoy no jeeya ko falɗen wadde intiba hooten en fof miijitoyɗen ko ɗum ɗon tun wawɗen wadde na tafakkar wonata nabba fine hino jeeya e ko faalaɗen jangitude on andi madahibul fiqhi karamo koɓe fiqhu ɓe wi'ay yo neɗɗo rento attalfiqu fil ibadat ko wiyete attalfiqu fil ibadat ko neɗɗo on tawgol huwa imma muntasibun ila madhabin aw muqallidun li madhabin o wona dambiɗo e madhabu ma wona humiɗo e madhabu ɓay o wawasi wona ɗum o wona kadi gollowo ko lundi madhabu on ko wi'i kon hara o anda gandal madhabu goo on andi hara wala gollude hay hunde dina ala sabilil misal darten moƴƴa on yiiɗi naafiloji wonɗen naafude o tarawih on andi ko darɗe ɗiɗi wonɗen juulirde ɗon andi julde farilla nela ɗon dotti no waɗirteno haa ka waɗete ta juutin ta ɓitti yimɓe ɓen ta ɓitti ɓe maaki mo juulana e hoore mum yo juutinir no faalirawo ɗen andi ko naafilo juutinte haa ɓayɗo fof no suɓi no andi ka immiɗo désert ari ka juulirde ɗo no suusiwide no juuti na kon no addimo ko juutingol addimo ka kono joni ndaare ɓe yiiɗo o tayya faala ɗen jangitude kana fiiloji men ɗe darɗe ɗiɗi ɗe wonɗen juulude ɗon andi ka tayya ɓurɓe ɗuuɗude e almamiɓe men ɓen kaka abduhu wa rasuluhu ɓe woni haaɗude ɓe salmina fi immanagol ɗiɗi kadi ɗina tanabbaha li hada bimana si tawi neɗɗo enen yimɓe sunna afrique ga lagine no jeeya e mum ko madhab malikiya tawɗen ga kono ko madhabu hanbaliya wonɗen gollirde ga enen ka yimɓe sunna ko madhabu hanbaliya woni ɗoworde ka ibadat joni ene ɗon andi ka madhabu hanbaliya as-salatu ala nabi fi salah on andi ko rukunu min arkani salah ka hanbaliya ko rukunu min arkani salah ɗon andi as-salatu ala nabi fi salah ka madhhab hanbaliya ko sunnatun min sunani salah ka kamɓe ɓe jaɓa ko rukun malikiya ɓe jaɓa ko rukun kamɓe ko ɓe jaɓi ko sunna kamɓe si ɓe hewti ka abduhu wa rasuluhu ɓe salminay ko waɗi ko ɓe fiɓi ɗum ɗa ko fadila ko sunna enen noon ɗen fiɓi accuɗo ɗum ɗon wo bonnay julde nden ko waɗi ar rukun ma ida turika sahwan aw amdan batalati salatu bi tarkihi ɗum woni rukun ka joni si tawi darɗe ɗiɗɗe juuleten ɗe siko juma darɗe ɗen ɗiɗi ɗen suusi salminde ka abduhu wa rasuluhu siko iidi darɗe ɗen ɗiɗi
den suusi salminde ka abduhu wa rasuluhu ko fi honno sunanur rawatib ɗum ɗo honno tahiyatul masjid e sunanur rawatib buy e meɗen kaka abduhu wa rasuluhu salminta landodiren ɗum fi honɗum hombo newnani en ɗum honɗum hatta hewten ka salatu ala nabi ɗon andi ko fiɓuɗen kon mo juuli acci ɗum julɗe makko nen bonay madhab hanbaliya no jaɓi mo acciru assalatu ala nabi fi salat julde nden nde bonira e mo kono noon sen darti ka wonɗen juulude to nokkeli buy kaka abduhu wa rasuluhu almami on woni salminde ko si a ñoƴƴay yaha ha timminoya si salmina jokkodiro sa tewtike mo ɓurɓe ɗuɗude ɓen si ɓe salmini tun a salmini kaka abduhu wa rasuluhu wonɗon salminde joni noon haray ɗo ɗon andi haray ɗen gollude ko jaɓuɗen jaɓatake sellali moƴƴali hara noon en jokkiray ni tun en sansata ɗum assalatu ala nabi ruknu min arkani sala fi madhabina alhanbali ko wonɗen gollirde madhab malikiya ɗuuɗa yimɓe sunna wonɓe jiccinirde ɗum ɗuuɗa wonɓe gollitirde ɗum e men enen fewn ɗum andirta kaka dewe ka dewe a naray tawa ko na ɗum wonɗen jiccinirde joni noon ɓayri dewe ɗen koyeɗen laaɓe si joomi men jaɓa ko taɓuwa hato jinni ɗi naafiloji ɗi wonɗen gollude ɗo ɓay en força kadi en suɓa ɗi en suɓi ɗi waɗen ɗi haysiɗi ɗuuɗali jonniten ɗi haqqe o zaynul abidin hari si salligike ɓe gayni salligade tu ɓe niɓɓitay pit ɓe wulla ñande goo ɓiɗɗo maɓɓe inni ya abay kullama tawadda'ata tataghayyar famal bahal kon woni sabu tuma salligiɗon wo on wayloto ɓe maaki simi gayni salligade mi yiɗay juulugol darɗi ɗiɗi kono momi daroto yeeso mum on mi suusatamo a tadiri amama man sa aqumul an yaagol daro yeeso allahu subhanahu wa taala wowla irrito fillito irrito fillito woɓɓe ñande o ñande fillito to irrito yeeso makko fenade tu eyi mo ari darke yeeso makko wi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tawi o yahay ndaaro o gollira e dabare o gera yimɓe ko gonga makko ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ko kanko yamirma ɗum koye dewal makko ngal jeeya ene joomi men no muññi honno on andi siko woɓɓe mum hanno buy suƴanoma fuƴanoma on andi tendi ka haray no buy wiyanoma immoɗon a fenay ara fi mum gasino ni idan wattanen hakkil anden wondema alkayfiya qablal fi kulli shay'in kadi kala kum waɗeten ayniten no waɗirten noon atto en calculde yer ko waɗeten ko hay si ɗuuɗali si moƴƴi ino ɓuri si ɗuuɗi moƴƴaali مفهوم والله تعالى اعلى واعلم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.